Consul Colombiano ta haci un yamada na tur Colombiano di vakantie na Aruba. Despues cu a cera frontera, hopi di nos Arubianonan cu a bay afo, Gobierno di Aruba ta trata di trece nan bek Aruba mirando cu no sa cuanto e situacion aki lo dura. Sinembargo, no solamente tin Arubianonan cu ta den exterior, pero na Aruba tin turistanan cu tambe a keda pega y cu nan no por a bolbe bek nan pais. Ultimo, nos por a tuma nota di un grupo di turista di Argentina cu e aerolinea di Copa Airlines a laga nan na Aruba sin cu a regresa nan bek pa nan luga. Awe, tur e colombianonan cu a viaha pa Aruba pa vakansi a haña un mail bisando pa e colombianonan cu no por a bolbe bek nan isla dor di e situacion di covid 19, nan tuma contacto mesora cu Consul Colombiano na Aruba na e telefonnan 745 3386 of 594 80 51. Di e manera aki por sa cuanto Colombiano tin na Aruba pega cu no por a bolbe Colombia debi di e situacion critico cu tin na Aruba di coronavirus.